Autoridade Protesaun Sivíl selebra aniversáriu ba dahuluk, ne'ebé ho tema Protesaun Sivíl mai husi povu, hodi serví povu, mai prevene grave no katástrofes Timor-Leste, ita mak na'in. Serimónia aniversáriu ne'e hala'o iha edifísiu APC Caicoli, sesta-feira, loron 28, fulan Jullu, tinan 2023. Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl, Superintendente PNTL Ismael da Costa Babo hateten, instituisaun Protesaun Sivíl, natureza nia ámbitu sai importante tebes ba povu iha Timor laran tomak. Ita selebra hamutuk aniversáriu dahuluk ba instituisaun ida ne'ebé servisu ho nia dedikasaun hodi proteje no serví povu Timor iha situasaun baibain ka difisil. Presiza ajuda hosi Autoridade Protesaun Sivíl. Hanesan pilár dala tolu hosi pilár rua seluk, Defeza Nasionál, Seguransa Interna, ne'ebé konsagra legalmente iha Timor-Leste nia sistema integradu ba seguransa nasionál. Iha sorin seluk, hanesan Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Domingos Mariano Reis afirma, ezisténsia APC tinan ne'e hasoru dezafiu oioin, maibé ida-ne'e sai hanesan referénsia no esperiénsia ida hafanun autoridade no timoroan hotu atu hamutuk forsa ida de'it hodi kombate no elimina dezastre iha rai doben Timor-Leste. Ezisténsia tinan ida-ne'e ne'ebé hasoru dezafiu no barreira oioin. Hanesan referénsia ba ita hotu no esperiénsia ba ita hotu, hodi hafanun autoridade no timoroan hotu atu hamutuk ho forsa ida de'it hodi bele kombate no elimina dezastre iha ita-nia rai. Nu'udar governante ne'ebé tutela ba Protesaun Sivíl, hato'o parabéns ba Autoridade Protesaun Sivíl espesiál no em jerál ba povu Timor-Leste. Ba sosiedade sivíl, líderes komunitáriu sira seluk ne'ebé ha'u sei la temi naran ida por ida. Ha'u hato'o mós parabéns ba imi hotu. Maibé hola parte mós, ne'ebé hola parte mós iha asisténsia sosiál hodi apoiu Autoridade Protesaun Sivíl ne'ebé iha tinan rua ba kotuk, inundasaun boot ne'ebé afeta ba ita-nia populasaun iha Dili, iha 4 de abril, ida-ne'e sai referénsia ba ita hotu. Hodi hafanun timoroan hotu, tempu to'o ona, timoroan hotu tenke unifika ita-nia forsa hodi hateke ba oin. Mai ita hotu hamutuk hodi kombate no elimina dezastre iha ita-nia rai. No mós, hanesan governante ne'ebé tutela ba Autoridade Protesaun Sivíl, hakarak hato'o ha'u-nia solidariedade ba dezastre ne'ebé mosu iha pasadu, hahú hosi 4 de abril 2021 to'o dia 2 no dia 3 de julho, ne'ebé afeta povu Timor-Leste. Nia hateten, Protesaun Sivíl prontu oras 24 nia laran atu proteje no atende populasaun sira ne'ebé afeta dezastre naturais. Reportajen Epifania de Carvalho, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.